Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom viv tsoom ncaus txhua leej txhua tus. Hnub no kuv so hauj lwm lawm ces kuv yuav coj nej tuaj mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv tej chaw ua noj ua haus los yog tej lub xa na haib los yog hais tias lub tsev teb yom, es tuaj nyob puag nram liaj nram teb tu qaib tu npua thiab ua liaj ua teb. Ntawm no yog lub vaj zaub na. Lub vaj zaub no nws kuj yog ib lub vaj zaub zoo kawg nkaus li yom. Cov qij cov zaub xa lav no kuj yog ua tau zoo kawg nkaus li, yeej tsis rau chiv dab tsi li na, thiab yeej tsis ywg dej li, cia li cog tsuag tsuag rau hauv av xwb ces nws yeej zoo zoo li no yom. Peb ua rau puag pem toj siab ces yeej tsis tas yuav rau chiv li na. Nim no nws yeej tej av yeej zoo zoo, ces koj cia li ntsaws rau xwb los nws yeej zoo npaum no li yom. Tam sim no peb tab tom yuav de zaub mus ua su noj na, rau qhov tias hnub no peb tuaj coob coob, peb sib yaum tuaj ua su noj, tuaj noj mov ua si ua kev lom zem hnub vas xaum yom, rau qhov tias tsis muaj sij hawm li lawm ces ua hauj lwm li ua hauj lwm xwb, tsis khoom tuaj mus sib tham ua si los yog tuaj mus noj mov ua si ua kev lom zem ces hnub no peb tuaj mus sib tham ua si na. Ntawm no cov zaub qhwv paj yom, cov zaub qhwv paj no zoo ib yam cov zaub qhwv tab sis mas nws tsis qhwv, nws tawg paj no. Ces koj mam de tus kaus no coj mus hau noj qab qab kawg nkaus na. Cov no zaub qhwv paj, cov no Hmoob thiaj muaj xwb na, Los Tsuas lawv tsis muaj li os. Tej no kuj yog zaub paj zaub ntsuab es yus cog qij ces nws tuaj nyob hauv yom, tuaj nyob hauv ces yus tseg tus puav li no ces nws mos mos kawg nkaus na. Cov qij no kuj yog tias zoo kawg nkaus li os. Niam thiab txiv lawv mas cog qij tau zoo kawg nkaus li na. Cov nplooj qij no zoo zoo, de mus tuav kua txob tas zog. Tam sim no kuv tab tom yuav de nplooj qij taum muag zoo tiag tiag, de ntsis kua txob de tus, cov kua txob qab qab es coj los ntsw noj qab tshaj plaws li na. Niam txiv lawv yug nyuj yug twm pawg lug sab nraud na. Ntawm no kuj yog peb de zaub mus hlab noj yom. Tam sim no ces tab tom coj los hlais li no na, de tau qij tau zaub li no, de tau dub li no yom. Muab tau ntses tib si, ntaus ntses tib si na. Txhoov taub ntoo rau ntawm lub phiab ntawd yom, tab tom yuav tuav qaub tib si thiab os. Tuav qaub thiab noj ntses thiab, ces tua qaib thiab na yom. Ces peb tab tom vom qaib thiab. Ces peb hau lauj kaub no yom. Lauj kaub no yog hau kees pas los yog hau ntses, lauj kaub sab nrad hau zaub. Phiab qaib yom, npom tau ib phiab qaib li no. Tseem coj los txhoov na, txhoov tau mam li noj. Rau txuj lom rau ces mam rau mov noj na. Ib tsoom viv ncaus tsoom phooj tsoom ywg, yog ntev ntev mam noj mov xa lub khi los yog noj mov nram tej liaj tej teb li no mas kuj lom zem kawg nkaus na. Hnub no peb tuaj mus sib yaum coob coob, cov niam cov txiv sawv daws thiab cov nyab cov nus yom. Hnub no peb tuaj mus noj nqaij los yog tias noj ib pluag mov kev lom zem noj nqaij ntses no na yom. Nqaij qaib muaj taub, muaj nqaij ntses, muaj nqaij qaib, muaj taub, muaj zaub hlab, muaj zaub ntsuab yom. Niam txiv kwv tij neej tsa sib cog los noj mov ua kev lom zem li no pawg lug, cov niam cov txiv sawv daws noj mov zoo siab luag ntxhi xwb. Noj mov nram tej teb no mas qab tshaj plaws li na. Haus npias tib si no, peb tuaj noj kev lom zem peb nqa npias tuaj yom, ces peb yuav tsum haus npias thiab. Noj mov ntxuag yom, peb kuj coob kawg nkaus na. Peb tuaj nram liaj nram teb xwb, tej no yog nyob nram teb xwb.